ในครั้งนี้จะได้พูดถึง automatic advantages สารพัดผลอย่างที่เราจะได้รับโดยอัตโนมัติจากธรรมะคือปฏิจจสมุปบาทที่ได้เล่าเรียนและอานาปานสติที่ได้ปฏิบัติ This time we'll speak about the automatic advantages that result from our study and practice of Dhamma, of the dependent origination which we have studied, and the mindfulness with breathing which we are practicing. ท่านทั้งหลายคงจะประหลาดใจเป็นอันมากเมื่อจะได้ยินว่าการปฏิบัติธรรมะสองอย่างนี้สำเร็จแล้วท่านคนเดียวจะกลายเป็นศาสนิกที่ดีที่สุดของทุกศาสนาท่านจะเป็นชาวคริสต์ที่ดีท่านจะเป็นพุทธที่ดีท่านจะเป็นฮินดูที่ดีเป็นอิสลามที่ดีเป็นเต๋าที่ดีน่าอัศจรรย์ You might be a bit surprised to hear that when you have practiced these two things, dependent origination and mindfulness with breathing, successfully, then you will automatically become the best follower of every religion. This is quite an interesting point, that you'll automatically be the number one follower of all the religions in this world. เพราะว่าทุกศาสนาทุกศาสนามันมุ่งหมายที่จะกำจัดสิ่งเดียวกันคือความเห็นแก่ตัวถ้าไปพิจารณาดูพุทธคริสต์อิสลามฮินดูก็ตามมันต้องการจะกำจัดความเห็นแก่ตัวซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งกิเลสและความทุกข์ทั้งปวงพอท่านกำจัดความเห็นแก่ตัวได้ท่านก็เป็นพุทธที่ดีคริสต์ที่ดีอย่างที่ว่ามาแล้ว This is because all religions aim for the same thing, namely the destruction of selfishness. If you study them, you'll see clearly that whether Buddhism, Christianity, Islam, Hinduism, or whatever, all of them are seeking to eliminate selfishness, which is the cause of all the defilements and all suffering. So in this way there's this common ground amongst all the religions. ความเป็นอัตโนมัตินี่ก็มีมากคือไม่ได้เจตนามันก็มีมาเองเมื่อท่านปฏิบัติธรรมะอย่างที่กล่าวมาแล้วนี่ผลนี้มันเกิดของมันเองแม้เราไม่เจตนาแม้เราจะไม่รู้สึกตัวมันก็เกิดผลอย่างนี้โดยแน่นอน And the fruits or results of practicing happen automatically. We say automatic because they happen even if we don't look for them or have no intention that they will happen. If we practice correctly and fully, then they happen by themselves, even though sometimes we're not aware of them.
นับตั้งต้นแต่ว่าท่านโดยส่วนตัวท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าท่านจะมีพระพุทธเจ้าบางทีจะกล่าวได้ว่าท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าเสียเองพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมะผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นเราจะพูดตรงๆว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นพระองค์เห็นปฏิจจสมุปบาทในตัวเองก็มีพระพุทธเจ้าในตัวเองปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทได้ก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์น้อยๆเดียวกันทุกคน If one sees dependent origination, then one automatically sees the Buddha. The Buddha himself said that whoever sees paticca samuppada sees the Dhamma, and whoever sees the Dhamma sees the Buddha. And so therefore, by seeing and realizing dependent origination, we see the Buddha. In fact, we become little Buddhas ourselves quite automatically. ปฏิจจสมุปบาทอย่างที่ท่านศึกษามาแล้วนั่นแหละมันบอกเฉพาะมันบอกโดยตรงเรื่องความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์ดับลงไปอย่างไรต่อไปนี้ท่านก็สามารถจะควบคุมความทุกข์ไม่ให้เกิดขึ้นมาจะทำให้ความดับทุกข์มีอยู่แทนนี่ประโยชน์อันสูงสุดส่วนตัวเรานี่ได้สิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือความทุกข์เกิดไม่ได้ชีวิตนี้ก็จะไม่กัดเจ้าของเราก็ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้อานิสงส์ของปฏิจจสมุปบาทที่เห็นแล้วมีโดยอัตโนมัติอย่างนี้ Now, dependent origination, as you have been studying it, is all about how dukkha arises and how dukkha is quenched. When you understand this for yourself, when your understanding is thorough and complete, then you can control the flow of dependent origination so that dukkha doesn't arise anymore, and so that there is the quenching of dukkha instead. To do so is to realize the most excellent fruit in life. This is the most excellent thing there is. It's the highest personal benefit in terms of what we can receive from life ourselves. Personally, this is the highest thing. This is the best thing that a human being can get from life. And so this will be the automatic benefit or advantage of having studied dependent origination. กฎเกณฑ์เรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมันจึงเป็นของศาสนาไหน ก็ได้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติจะไปอยู่ในศาสนาไหนก็ได้ท่านดูให้ดีแต่เขาเอาไปเป็นชื่อไปตั้งชื่อใหม่ต่างๆกันเอากฎนี่ไปเป็นกอดก็ได้เราเรียกว่าธรรมะมันเป็นกฎของธรรมชาติเพราะท่านต้องไม่นึกแต่ไม่จำเป็นจะต้องนึกว่าเรากำลังเป็นชนชาติไหนมีวัฒนธรรมอย่างไรถือศาสนาอะไรมาแต่พ่อแม่ไม่ต้องนึกมันมีพ
ศาสนาของธรรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติคือปฏิจจสมุปบาทมีแล้วก็ดับทุกข์ได้ทุกชนิดบุคคลทุกชนิดบุคคลนี่คือปฏิจจสมุปบาทให้อานิสงส์แก่เรานั้นโดยอัตโนมัติ All the principles of dependent origination are completely natural. This is nothing but natural law. It's existing in nature. And so it can also be found in all the religions. If you look carefully, you can see it appearing in different ways in different religions and under different names. Some religions rename this law and call it God. In Buddhism, we call it Dhamma. Dhamma, the law of nature or natural law. This is something that is existing in all the religions. It doesn't belong to any one religion. And so you don't have to waste your time thinking about what country I come from, or that I was born into such and such a religion, and so I must carry on the religion of my parents, and on and on. It's not a matter of culture or any of those things, because these are human creations. This law of nature is fundamental and universal for all of us. And so when we come to this understanding, it automatically becomes ours. แม้ท่านจะเป็นคริสเตียนมาก่อนเมื่อมาเรียนเรื่องนี้ปฏิบัติเรื่องนี้ก็ไม่ได้สูญเสียความเป็นคริสเตียนแต่ท่านจะมีความเป็นคริสเตียนอย่างยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างยิ่งถึงที่สุดอย่างความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่จะทำให้อยู่เหนืออิทธิพลของ Good and Evil ซึ่งเป็นจุดหมายของคริสเตียนท่านก็ไม่สูญเสียความเป็นคริสเตียนแต่มีความเป็นคริสเตียนมากยิ่งขึ้นไปอีกจนถึงที่สุดก็ว่าได้ Now if you have been a Christian previously, then studying dependent origination won't make you lose your Christianity. In fact, you'll increase or perfect your Christianity onto a much higher level. That is, you'll be beyond good and evil, which is the goal of Christianity. It's the first commandment of God, to be beyond good and evil. Through studying dependent origination, we become an even better Christian than ever before. ศาสนาของบิดามารดาของท่านเป็นคริสเตียนหรือบิดามารดาของท่านยังคงเป็นคริสเตียนเขาจะไม่ต้องเสียใจว่าเราได้สูญเสียลูกไปกลับจะมีความเป็นคริสเตียนยิ่งกว่าเดิมอีกไม่ได้ทำให้พ่อแม่เสียใจไม่ได้เนรคุณพ่อแม่กลับช่วยให้พ่อแม่ได้รับความสำเร็จตามความประสงค์ยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นอัตโนมัติได้ถึงเพียงนี้ If your parents are Christian, then they'll probably remain Christians. However, they need not have any fear or worry that they'll lose their children, that their children will stop being Christian. Because in fact, through
understanding dependent origination, you can be better Christians than ever before. And so there's nothing disrespectful or disloyal regarding our parents and relatives and friends by studying these things, because in fact it enables us to be a far better Christian than we ever have been, and that will help our parents to be more successful in what they had hoped for us and also in their hopes for themselves. ถ้าท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านก็ไม่สูญเสียความเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่ท่านกลับเป็นนักวิทยาศาสตร์ยิ่งขึ้นมากขึ้นยิ่งขึ้นเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นวิทยาศาสตร์โดยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติกำจัดทุกข์ได้จริงในวิธีทางแห่งวิทยาศาสตร์คือไม่ต้องเชื่องมงายไม่ต้องหวังว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นจริงๆมันดับทุกข์ได้จริงท่านมีความรู้อย่างนักวิทยาศาสตร์ยิ่งขึ้นไปอีกท่านก็ไม่ต้องสูญเสียความเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีผลดีเป็นอัตโนมัติอย่างนี้ If you are a scientist, then you won't lose your being, you won't lose that quality at all. In fact, you'll be more of a scientist than ever, because dependent origination is a very scientific study of how dukkha arises and how it quenches. And you will be able to quench dukkha in the most scientific way. That means you won't have to depend on any superstitions or irrational beliefs or anything emotional or like that. But through study, experiment, and understanding, you will understand it yourself and be able to quench dukkha through your own practice. And so one will be more of a scientist than ever before, on a higher level than ever before. แม้ท่านจะเป็นนักธุรกิจเป็นนักพัฒนาสังคมเป็นนักการเมืองท่านก็ไม่ต้องสูญเสียความเป็นบุคคลมีประโยชน์อย่างนี้แต่ว่าท่านกลับมีความสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ของท่านได้ยิ่งขึ้นไปท่านสามารถเป็นผู้ไม่มีความทุกข์เป็นบุคคลมีความแจ่มใสแอคทีฟที่สุดท่านปฏิบัติหน้าที่ของท่านได้ดีและก็จะช่วยผู้อื่นให้ปฏิบัติได้ตามด้วยนี่มันเป็นผลอัตโนมัติ Even if you're a businessman or woman, a social activist, or a politician, you won't lose the benefits of these various worthwhile roles in society. Instead, we'll be even better at carrying out these activities in a way that is even more beneficial for society than ever before. When we understand dukkha and its quenching, then we will be able to live without dukkha. This will bring an energy and joy and freshness into our lives. And so we'll be much more active and much more capable in performing our responsibilities as business people, social activists, politicians, or whatever. Even so we can serve society far better than ever before. Even more, we will
in knowing how to live without dukkha, we can help others to also live without suffering. And so we can be the most benefit of all. นั่นแหละเมื่อท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติประสบความสำเร็จในอานาปานสติโดยแท้จริงแล้วท่านสามารถจะเรียกความรู้สึกชนิดใดมาได้ตามที่ท่านประสงค์และท่านจะขับไล่ความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์ออกไปได้ด้วยการหายใจเพียงครั้งเดียวถ้าท่านสำเร็จการปฏิบัติอานาปานสติจะขับไล่ความรู้สึกเลวร้ายออกไปเรียกความรู้สึกที่พอใจเข้ามาได้ด้วยการหายใจเพียงครั้งเดียว If you are successful in your practice of mindfulness with breathing, you'll be able to summon any mood or state of mind that you wish, or any feeling that you wish. And you can drive away any bad moods or bad feelings that are getting in the way. You'll have the ability to put the mind in whatever state, mood, or call up any feeling that you feel is appropriate. And you'll be able to be free of any harmful, bad moods, feelings, and so on. ท่านจะเป็นนายเหนือชีวิตควบคุมชีวิตได้โดยการที่ควบคุมจิตได้ควบคุมจิตได้นั่นคือควบคุมชีวิตได้ประสงค์จะมีชีวิตชนิดไหนก็ทำได้ถ้าว่าประสบความสำเร็จในการฝึกอานาปานสติแท้จริงกลัวแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จโดยแท้จริงก็ไม่มีผลมากถึงขนาดนี้แต่ถ้าประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติโดยแท้จริงแล้วท่านจะมีผลถึงขนาดที่ว่าท่านควบคุมชีวิตของท่านได้เป็นนายเหนือชีวิตตามที่ท่านต้องการ You will be the master. You'll be the You'll be the master of life. You'll be able to govern. You'll be able to govern your own mind, and this means you'll be able to govern life. If we can't govern our minds, our lives are out of control. But when we have the ability to govern the mind, then that is the same as governing life. And then we will be able to find success in everything we set out to do when we can govern life, when we're the masters of our own lives. We can accomplish our goals and everything that we undertake. If we are genuinely successful in practicing mindfulness with breathing, this will be an automatic advantage. The only thing we worry about is that you may not yet be completely successful, and then you won't realize this, you won't come to this advantage. อานาปานสติหมวดที่สองจะเต็ดที่สองท่านคิดดูถ้าท่านทำได้ท่านก็สามารถเรียกความรู้สึกที่เป็น rapture contentment happiness อะไรก็ตาม
มาได้ทันทีเรียกมาได้ทันทีด้วยการหายใจเพียงครั้งเดียวเมื่อท่านฝึกดีแล้วสำเร็จแล้วโดยการหายใจเพียงครั้งเดียวท่านเรียกสิ่งเหล่านี้มาได้ทันทีนี่อานิสงส์หรือประโยชน์อันนี้มีมากเท่าไหร่แล้วมันก็มีได้โดยอัตโนมัติ When you have successfully practiced the second tetrad of mindfulness with breathing, then you will be able to summon up rapture, contentment, joy, happiness in just one breath. Think about this. In just one breath, you can call up these kinds of joy and happiness. Think of the advantage of this, that with just one breath, to be able to have these things present. This will happen automatically when we have completed our practice of this tetrad. เมื่อท่านเผลอไปท่านไปโกรธอะไรเข้าลำบากอยู่ด้วยความโกรธท่านก็ขับไล่ความโกรธออกไปได้ทันทีโดยการหายใจเพียงครั้งเดียวหรือเรื่องความรักตรงกันข้ามมันรบกวนจิตใจของท่านขับไล่มันออกไปจะได้โดยการหายใจเพียงครั้งเดียวอานิสงส์อย่างยิ่งของอานาปานสติมีอยู่อย่างนี้ในทุกๆอย่างที่ไม่พึงปรารถนาขับไล่ไปได้ทั้งนั้นเรียกมาซึ่งที่ควรปรารถนาได้ทุกอย่างนี้ When you slip and fall into anger, and then anger is disturbing our minds, you can chase away that anger with just one breath if we really know how to practice mindfulness with breathing. Or the opposite, if some kind of love is disturbing and annoying the mind, then we can chase it away with just one breath. Any kind of harmful, disturbing state of mind or mood or emotion can be driven away with just one breath. And any desirable, beneficial, skillful state can be called up. This is the automatic advantage of being able to practice mindfulness with breathing. เมื่อท่านมีอานาปานสตินี่อย่างคล่องแคล่วอย่างเวนเวอร์สหรือว่าเป็นมาสเตอร์ของมันแล้วจะพูดได้ว่าทั้งควบคุมโลกทั้งหมดได้เลยโลกทั้งหมดจะไม่เข้ามาในลักษณะที่ไม่น่าปรารถนาจะเรียกมาได้ในลักษณะที่น่าปรารถนาจะคิดดูในข้อนี้เราสามารถอยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์เหนืออะไรทุกชนิดที่มันมีอยู่ในโลกก็เรียกว่าเราควบคุมโลกได้ When you are well versed or skillful and expert in mindfulness with breathing, then we can say that you can control the world, that you are master of the world. This means that you will always meet a world which is desirable and beneficial, and you will never meet the world in a way that is undesirable. All the things in the world will no longer be a problem for us, will be above all the problems of the world.
by being able to practice anapanasati. มันจะน่าหัว อย่างยิ่งตรงที่ว่ามันมีความจริงที่ว่าเรามีความสุขได้โดยไม่ต้องใช้เงิน ท่านก่อนนี้ท่านจะหาความสุขอะไรสักนิดหนึ่งท่านก็ต้องใช้เงินไม่ได้จะหาเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรสักนิดหนึ่งท่านก็ต้องใช้เงินหาเงินตัวเป็นเกลียวสะสมเงินไว้มากๆเพื่อซื้อหาความสุขเดี๋ยวนี้กลับหาความสุขที่ดีกว่านั้นความสุขที่ดีกว่านั้นแล้วไม่ต้องใช้เงินแล้วก็โดยอัตโนมัติด้วย Another amusing result is that we can find happiness without having to use any money, without even spending a penny. In the past, if we wanted any kind of happiness, we had to pay money for it. To look, even for the littlest kind of happiness, we had to spend money in our attempt. Even just to entertain ourselves costs money. But now, one can find happiness, and it's an even better kind of happiness. It's a superior form of happiness without having to spend even a penny. ท่านจะต้องรู้จักเปรียบเทียบความสุขสองชนิดคือความสุขร้อนกับความสุขเย็นไอ้ความสุขที่เราเคยมีกันมาแต่ก่อนด้วยใช้เงินมากๆนั่นนะมันเป็นความสุขที่ร้อนมันทำความวุ่นวายมันทำความรบกวนมันทำความยุ่งยากลำบากใจเราเรียกกันง่ายๆว่ามันเป็นความสุขร้อนเดี๋ยวนี้เรามีความสุขที่ตรงกันข้ามคือความสุขเย็นไม่รบกวนไม่ให้ความทนทรมานไอ้ความสุขบางอย่างต้องทนมีความสุขแม้แต่ความดีใจเนี่ยก็รบกวนไม่ใช่ความสงบไม่ใช่ความเย็นแต่เมื่อมีความสุขแท้จริงเนื้อดีใจเนื้อเสียใจมันจริงจะเป็นความสุขเย็นท่านจงรู้จักเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างความสุขเย็นกับความสุขร้อนเสียก่อนแล้วท่านก็จะพอใจว่าเราได้รับความสุขชนิดเย็นสุขชนิดเย็นและไม่ต้องเสียเงินด้วย You ought to observe that there are two kinds of happiness. There is hot happiness and cool happiness. The kind of happiness that we have bought with our money, this is hot happiness. It's hot, it's disturbing, it involves a number of problems and difficulties. It's not peaceful or calm. It's not cool. Cool happiness doesn't cost any money. It involves no difficulties, and it doesn't disturb the mind in the least. So much of the happiness that we have gotten in our lives, especially the kind we pay for, is this hot happiness. And so it really doesn't allow the mind to rest or be at peace. Instead, it disturbs the mind and it interferes with life. We should recognize this difference between hot happiness and cool happiness. A lot of the times we have a gladness that is more trouble than it's worth. Sometimes we have to really endure our own happiness until it goes away. But there's a whole other kind of happiness which doesn't involve these difficulties. Through anapanasati, we can discover and have this
cool happiness whenever we want, and we can be free of the hot happiness. เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดหรือลึกซึ้งต้องใช้ความสังเกตมากหน่อยมันเป็นเรื่องละเอียดในความสุขชนิดหนึ่งมันอยู่ภายใต้อิทธิพลของโลกเราเรียกว่าโลกียสุขสุขที่ยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของโลกเป็นไปกับโลกความสุขอีกชนิดหนึ่งมันอยู่เหนือเราเรียกว่าโลกุตตรสุขสุขที่อยู่เหนืออิทธิพลของโลกเห็นกันง่ายๆอย่างนี้ว่าถ้าเรามีgladnessอยู่เพียงไรมันก็อยู่ใต้อิทธิพลของโลกเราอยู่เหนืออำนาจของsadness เราจะมีโลกุตตรสุขอยู่เหนืออิทธิพลของโลก This matter is a very subtle one, and it requires that we observe very carefully, very profoundly in order to understand it. The hot happiness is the happiness that is still under the influence of the world. It's a happiness that is still dependent on the world. The other kind, the cool happiness, is free of the world. It's above and beyond the world. And so the world has no power over that happiness. Therefore it is cool and peaceful. ท่านลองคิดดูเองคนเป็นอันมากหรือเพื่อนของเราเป็นอันมากในโลกยึดมั่นหรือ attach gladness มากแต่เขาก็ไม่รู้ว่านี่มันยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันยังบีบคั้นมันยังทำให้เราเหนื่อยมันยังทำให้เราต้องทนอยู่มันต้องเหนือนั่นต้องเหนือ gladness ในโลกของพระเจ้าไม่มี gladness เหนือ gladness ในความสุขเหนือโลกนี่ที่นี่ก็เหมือนกันแหละไม่ต้องรอไปโลกของพระเจ้าอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ที่นี่เราจะมีความสุขชนิดที่มันเหนือ gladness and sadness นี่เราจะเรียกว่าความสุขเหนือโลกความสุขที่แท้จริงเราจะได้รับจากการประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติ We're getting various kinds of gladness and indulging in it without ever looking to see how hot this gladness can be, how it disturbs and muddles the mind. In the kingdom of God, there is no gladness. In the kingdom of God, there is none of this worldly happiness. Now, we don't have to wait until after death. We can now, in this life, be free of this hot happiness. We can experience the happiness which is above both gladness and sadness. This is something that we can realize here in this life if we are successful in practicing mindfulness with breathing. การประสบความสำเร็จในอานาปานสติทำให้เราบังคับจิตได้บังคับชีวิตได้สรุปอยู่ที่ไม่เห็นแก่ตัวถ้าว่าเราสามารถทำให้เพื่อนของเราในโลกนี้บังคับจิตได้อย่างนี้ทั้งโลกก็จะพลอยหมดปัญหาไปด้วยไม่ใช่หมดปัญหาแต่เราคนเดียวทั้งโลกนี่ก็จะหมดปัญหาไปด้วยจะมีแต่มนุษย์ที่ถูกต้องเป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้ไม่มีอันตรายอะไร
ทั้งโลกมีแต่เพื่อนที่ดีหากุ้ยสักตัวหนึ่งก็ไม่ได้ทั้งโลกเลยผลสูงสุดมันกว้างขวางออกไปถึงทั้งโลกปัญหาทั้งโลกมันหมดไป When we can master our minds, then we can master life, which means to be unselfish. If we can realize this for ourselves and then cause our friends in the world to realize the same advantage, then the world will be free of selfishness, and all these problems troubling the world will disappear. So by being successful in anapanasati, we can help to create a world that is free of problems and trouble by removing selfishness from our own lives and helping our friends to do the same. And then we'll have a world that is genuinely peaceful. ท่านจะเห็นได้เองว่าการมีธรรมะอย่างที่กล่าวมาแล้วนี้มันไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะบุคคลมันแก้ปัญหาหมดทั้งโลกปัญหาหมดทั้งโลกทุกคนในโลกจะเป็นคนหมดปัญหาแล้วเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันทั้งโลกเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันซึ่งเป็นความมุ่งหมายของศาสนาทุกศาสนาขอให้ท่านพยายามในข้อนี้เลยจะประสบความสำเร็จในการที่เราจะมีมนุษย์ที่ดีทั่วไปทั้งโลกนี่เป็นอานิสงส์ที่กว้างที่สุดแล้วของไอ้ความมีธรรมะมีความรู้เรื่องอานาปานสติและปฏิบัติอานาปานสติได้สำเร็จ Now you already know that having Dhamma is not just of benefit to the individual. Having Dhamma will have benefits for the whole world. When one has Dhamma, one can benefit the whole world. And so the results of this practice can spread throughout the world. คนที่เป็นอันธพาลหรือเป็นศัตรูของเรานะก็เพราะว่าเขาบังคับจิตของเขาไม่ได้บังคับจิตของเขาไม่ได้อารมณ์เลวร้ายสิ่งยั่วยวนมันล่อให้เขาไปหานั่นไปหาสิ่งเหล่านั้นไปหาขวดเหล้าไปหาการพนันไปหายาเสพติดไปหาสถานเริงรมย์ไปหาอะไรต่างๆเขาบังคับจิตไม่ได้เขาก็เป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นเขาก็เป็นอันธพาลก็เกิดเป็นศัตรูขึ้นมาในโลกศัตรูเกิดขึ้นมาในโลกเพราะว่ามนุษย์พวกนั้นบังคับจิตไม่ได้ So this is the broadest benefits of practicing, of studying Dhamma and practicing mindfulness with breathing, that we can bring about a better and better humanity, so that humanity is less and less selfish and therefore causing fewer and fewer problems. The criminals and other people who are causing problems in society, this is so because they can't control their own selfishness, and so they turn to alcohol, to drugs,
to prostitution, to corruption, to theft, and all kinds of other selfish behaviors. This is because they can't control their own minds. So they fall into all these harmful, selfish activities. This is why they're called antapan, or fools. These criminals are just fools who don't understand life and can't control it. But it's through understanding Dhamma and through being able to practice anapanasati that one gains control over one's life, and so that one is not under the power of selfishness like the fools and criminals. ขอให้ท่านทั้งหลายมองดูดีๆมันมีความจริงที่ซ่อนเร้นหรือเร้นลับปัญหาทุกชนิดปัญหาที่ไม่พึงปรารถนาทุกชนิดมันมาจากการบังคับจิตไม่ได้เพราะบังคับจิตไม่ได้เนี่ยมันจึงเกิดปัญหาทุกชนิดที่มันให้เกิดความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวแล้วมันก็ทำผิดหมดแล้วก็ทำร้ายผู้อื่นทำอันตรายผู้อื่นมาจากการบังคับจิตไม่ได้ของคนเพียงคนหนึ่งเท่านั้นแหละปัญหาทั้งหลายมาจากการบังคับจิตไม่ได้แล้วเห็นแก่ตัวก็เป็นการวุ่นวายกันไปทั้งโลก Please look carefully and you'll be able to see that all problems in the world arise from the inability to control the mind. When we can't control the mind, then selfishness occurs. And when there's selfishness, everything we do is wrong. What we do is harmful for others. It causes problems all over the world. Excuse me. If just one person can't control their mind, then the selfishness of just this one person will cause problems and difficulties for everyone else. So all problems can be traced to the inability of individuals to control their own minds. ปัญหามันไม่ได้มาจากความไม่รู้ มันมาจากความที่รู้แต่มันบังคับจิตไม่ได้เป็นทุกคนรู้ว่ายาเสพติดไม่ดีรู้ว่ายาเสพติดไม่ดีแต่มันก็บังคับจิตไม่ได้มันก็ไปเสพยาเสพติดสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายไม่ใช่ไม่รู้ว่าชั่วร้ายแต่ว่าบังคับจิตไม่ได้ก็เลยไปทำสิ่งที่ชั่วร้ายเป็นอบายมุขดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียรติคร้านทำการงานนี่ในฝ่ายชาวพุทธเราบัญญัติไอ้สิ่งที่เป็นศัตรูไว้อย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าไม่รู้มันรู้อยู่แต่มันบังคับจิตไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าบังคับจิตไม่ได้ความรู้ก็พลอยเป็นหมันไปเลยมันสำคัญอยู่ที่การบังคับจิตให้ได้ The problem isn't that we don't know better. The problem is that we can't control the minds. We all know that addictive drugs are harmful and bad. But many of us just can't control ourselves. And so we get involved in these things. All kinds of evil things in the world, people know that these things are wrong, but they can't control their minds. And so they can't stay out of these troubles. Even the things like drinking, carousing at night, gambling, hanging around with seedy, disreputable people,
or being lazy about our work, our jobs. All of these are a result of our inability to control our minds. We all know that we shouldn't do these things. We all know better, but we are not able to control ourselves. ดูเรื่องปัจจุบันที่น่าหัวเดี๋ยวนี้ปัญหาเรื่องปราบยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาเป็นปัญหาโลกแล้วก่อนไม่เคยมีเดี๋ยวนี้ปัญหาปราบยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่เท่ากับปัญหาสงครามอยู่แล้วปัญหายาเสพติดทั้งหมดนั้นมันก็มาจากการบังคับจิตไม่ได้ถ้าทุกคนบังคับจิตไม่ได้ยาเสพติดก็ไม่มีความหมายไม่มีในโลกความบังคับจิตไม่ได้นะมันทำให้ไปทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำแล้วเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาเป็นปัญหาจนกลายเป็นปัญหาของโลกโลกกำลังจะวินาศนะเพราะการบังคับจิตไม่ได้ของคนในโลก Take a very current example, the whole thing with drugs. Now drugs has become such a problem that it's considered almost a war. There used to be, this drug business was not a problem before, but now it's grown until it's an international issue dominating political discussions and so on. This whole problem is because people can't control their minds. If people could control their minds, drugs would have no meaning. But because people can't control their minds, they're susceptible to these things, they get caught in them, and this is spread now all around the world. But nobody can do anything about it because they don't deal with the basic causes, which is the fact that people aren't able to control themselves. ท่านอย่าเข้าใจว่าความฉลาดอย่างเดียวจะแก้ปัญหาได้เป็นไปไม่ได้ที่ความฉลาดจะแก้ปัญหาได้ถ้าเขาไม่สามารถบังคับจิตให้คงอยู่ในความถูกต้องความฉลาดเสียอีกที่จะทำให้เขาเห็นแก่ตัวหาช่องทางที่จะหาประโยชน์อย่างไม่ถูกต้องอย่างเห็นแก่ตัวเดี๋ยวนี้ในโลกเราก็มีความฉลาดมากการศึกษาในโลกนี้ให้ความฉลาดเหลือประมาณมหาวิทยาลัยจะเต็มโลกอยู่แล้วเราก็มีความฉลาดแต่แล้วทำไมไม่มีสันติภาพทำไมโลกไม่มีสันติภาพในมันมีความฉลาดกันถึงขนาดนี้ไม่เท่าไรมนุษย์ก็จะไปเที่ยวตามดวงดาวทั้งหลายได้ตามสบายเหมือนกับไปเที่ยวที่สวนหลังบ้านนี่ฉลาดถึงขนาดนี้แล้วทำไมโลกไม่มีสันติภาพเพราะว่าเขาบังคับตัวไม่ได้บังคับจิตไม่ได้เขาก็ใช้ความฉลาดไปในทางตามใจกิเลสตามใจตัวความฉลาดกลายเป็นศัตรูไปซะอีกอย่าหวังพึ่งความฉลาดถ้าไม่มีการบังคับจิตนั่นใครคนฉลาดทุกคนในโลกมีอานาปานสติภาวนาเขาจะบังคับจิตได้ความฉลาดของเขาจะไม่เป็นเพ่อาจจะไม่เป็นทุกข์เป็นอันตรายขึ้นมาความฉลาดต้องควบคุมด้วยการบังคับจิตให้ได้ So don't think that cleverness or intelligence is enough. If one is very intelligent but can't control one's mind to keep it correct, to keep it in the right way, then one will still get into all kinds of selfishness and problems. Cleverness, intelligence by itself is just not enough. Look at this world where people are full of cleverness, people are so intelligent, where our world is full of universities. But why is it that we still don't have any peace? Why is it that there's even less peace in the world as people get more and more clever and intelligent?
And as our societies progress, where soon we'll be able to travel to other planets, this is how clever we're becoming. But this ability to go to other planets, is it going to bring us any peace in this world? Or is it just people using cleverness to serve their own personal benefits, to follow their own defilements, to follow their own desires? So cleverness by itself, intelligence by itself, does not bring any peace. All the clever people in this world need to practice mindfulness with breathing so that they can control their minds, so that their cleverness will actually benefit them instead of causing them just more problems. Often, our intelligence causes us more problems than it solves. เราอย่าหวังหรือว่าสอนให้ลูกเด็กๆของเราฉลาดอย่างเดียวเราต้องสอนหรืออบรมเขาให้บังคับจิตให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นไอ้ความฉลาดนั่นจะเป็นภัยแก่เขาจะฆ่าตัวเขาเองไอ้ความฉลาดมันจะฆ่าตัวเขาเองถ้าว่าบังคับจิตไม่ได้จะเรียกว่าเส้นคอนโทรลเส้นเกิร์ฟวินนั่นอะไรก็แล้วแต่จะเรียกแต่เราเรียกกันในภาษาธรรมะว่าการบังคับจิตไว้ได้ที่เดี๋ยวนี้โลกกำลังมีปัญหาเพราะว่าคนในโลกบังคับจิตไม่ได้เห็นแก่ตัวไปเสียทุกคนแล้วมันก็แย่งแข่งกันทำสิ่งที่เห็นแก่ตัวโดยไม่เห็นแก่ผู้อื่นไม่เห็นแก่ความถูกต้องโลกกำลังจะวินาศนี่ความสำคัญของการบังคับจิตให้ได้ So don't just teach your children to be clever. Don't just train the intelligence of your children, but also teach them self-control. If you don't, then this intelligence will just turn on them and will make problems, will mess up their lives. You can call this self-control, you can call it discipline, you can call it whatever you want. In Dhamma language, we call it being able to control the mind. When we can't control the mind, then we'll just act and behave in selfish ways. And when this selfishness is very clever, then it has all kinds of abilities to cause problems. Nowadays, everybody in the world is selfish. Everybody is behaving selfishly, and so this world is full of competition. People are always fighting against each other to get the things they want because they're all very clever, but nobody has the ability to control their minds. And so the situation in the world may be getting worse, not better, because as we get more and more clever. ขอให้ช่วยจำไว้สั้นนิดเดียวว่าถ้าบังคับจิตไม่ได้ชีวิตนี่จะกัดเจ้าของและความฉลาดนั่นเองจะฆ่าเจ้าของผู้ฉลาด Please see if you can remember this one sentence which expresses what we're saying, that if we can't control the mind, then life will bite itself, and that cleverness will kill its owner. If we can't control the mind, life will bite its owner, and this cleverness will kill its owner.
ขอร้องให้ท่านสังเกตโดยละเอียดอีกทีหนึ่งว่าการปฏิบัติอานาปานสติทุกขั้นทั้ง16ขั้นตั้งแต่ขั้นแรกที่สุดมันล้วนแต่เป็นการบังคับจิตทั้งนั้นตั้งแต่การบังคับลมหายใจบังคับกายอย่างละเอียดในบทเรียนหมวดที่1หมวดที่2ก็บังคับเวทนาก็คือบังคับจิตหมวดที่3ก็บังคับจิตโดยตรงหมวดที่4ก็บังคับจิตให้ตั้งอยู่ในธรรมะคือในกฎของธรรมชาติที่ถูกต้องทั้ง4หมวดทั้ง16ขั้นมันเป็นการบังคับจิตขอท่านมองเห็นความจริงข้อนี้และยึดถือเอาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเป็นคู่ชีวิตมันจะป้องกันโรคมันก็วัคซีนมันจะรักษาโรคมันก็ยาทั้งหลายนี่อานาปานสติมีประโยชน์อย่างนี้ If you've probably noticed that every lesson of Anapanasati, all 16 lessons of mindfulness with breathing, are one form or another of mastery of the mind. In the first lessons, the first tetrad, by gaining mastery over the breathing in body, this is one level of controlling the mind. And then mastering the feelings also helps us to be able to control the mind. Then in the third group of lessons, we work at mastering the mind directly. And then finally there's the last group about Dhamma, where one thoroughly understands Dhamma and is able to keep life completely in line with the natural law of Dhamma. So every aspect of this practice, all of the 16 lessons involved in it are ways of controlling the mind. If we can practice this, then we'll be able to control our minds in all respects in a completely natural and relaxed way. It's not some uptight kind of control. So please pay attention to Anapanasati in this way until you see how important it is, and so that you stick to it as a companion for life. จะพูดสั้นๆกันก็จะต้องพูดว่าขอให้ทุกคนมีอานาปานสติเป็นคู่ชีวิตคู่ชีวิตนี่มีความหมายมากกว่าเพื่อนอย่างน้อยไปเป็นคู่ชีวิตเป็น partner in life of life เลยมันเป็นคู่ชีวิตจริงๆถ้าขาดไปเสียแล้วมันก็จะมีอันตรายแก่ชีวิตหรือถึงกับสูญเสียชีวิตหรือว่าถ้าว่าให้ดีกว่านั้นอีกเอาอานาปานสตินี่เป็นตัวชีวิตซะเลยเป็นตัวชีวิตซะเลยอย่างน้อยก็ให้มันเป็นคู่ชีวิตที่จริงมากจำเป็นมากคู่ชีวิตอย่างสามีภรรยานั่นน่ะแยกกันอยู่ 2-3 ปีก็ได้อยู่กันคนละประเทศก็ได้แต่คู่ชีวิตคือธรรมะนี่แยกกันเพียงนาทีเดียวก็ตายเท่านั้นแหละมันไม่มีความถูกต้องในหน้าที่แล้วมันก็ตายคู่ชีวิตนี่สำคัญมากขอวิงวอนให้ท่านทั้งหลายศึกษาอานาปานสติให้ดีถึงที่สุดจนมามีอยู่อย่างก็ว่าเป็นคู่ชีวิตต่อไปนี้ก็หมดปัญหาจะเป็นชีวิตที่อยู่เหนือความตายไปเลยความตายไม่มีปัญหา When we say partner of life,
we mean something more than just being a friend. One can have many friends, but one's partner in life or one's mate is something very special and unique, something very important. If we have anapanasati as our partner in life, then it will always be available to help us and protect us. We can even go so far as to say, to take mindfulness with breathing as life itself, so that it is always with us. If we have anapanasati as life itself, then we will have Dhamma as life itself. And to have Dhamma as life is to protect us from all problems. It's like having a vaccine that prevents all diseases. It's like a medicine that can cure all diseases. If Dhamma is our partner in life, or even life itself, then we'll be beyond all problems. The ordinary partners that people have, the husbands and wives, we can be separated from these partners by many miles. We can even live in a different country than our partner and still survive and still live quite happily. But if we're divorced or separated from Dhamma, then we won't survive very long at all. Our life will become a mess, and if we're totally separated from Dhamma, then we will die. So having this partner or mate is absolutely necessary. By taking anapanasati as our partner in life, we will more and more have Dhamma as our partner. ทีนี้มาถึงตอนต่อไปนี้ จะขอชักชวนท่านทั้งหลายมาช่วยกันสร้างโลกใหม่มาช่วยกันสร้างโลกใหม่ที่ประเสริฐที่น่าอยู่น่าดูน่ะโดยแท้จริงมาสร้างโลกใหม่ท่านอย่าเพ้อเข้าใจว่าเหลือวิสัยหรือป่วยการหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องสนใจมาช่วยกันสร้างโลกใหม่ด้วยการทำให้เพื่อนมนุษย์ของเรามีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทและมีธรรมะคืออานาปานสติโลกใหม่ของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยบุคคลที่มีธรรมะอย่างนี้ Next, we'd like to invite you all to help create a new world. We ask you all to help to build a new world. Now, don't go thinking that this is beyond your ability, or that it's a waste of your time, or it's unimportant. We invite you to help by helping others to understand dependent origination, and by helping them to have the Dhamma of mindfulness with breathing. A new world will come about, a world of peace will come about when people have this Dhamma. ขออย่าได้เห็นว่าการพยายามช่วยกันสร้างโลกใหม่ที่เป็นเรื่องบ้าบอหรือเป็นเรื่องเหลือวิสัยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่เหลือวิสัยและควรกระทำอย่างยิ่งควรกระทำอย่างยิ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง So please don't think that trying to build a better world, to try and make a new world, is crazy or beyond our abilities.
In fact, it's the most correct thing to do. It's most appropriate. It's what we all ought to be doing. ท่านทั้งหลายควรจะมองในข้อแรกว่าธรรมชาติไม่ได้สร้างเราให้มาอยู่ในโลกคนเดียวมองดูในข้อที่ว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้นะเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ไม่ว่าใครจะยกโลกทั้งหมดให้เราคนเดียวให้เราอยู่คนเดียวในโลกเราก็อยู่ไม่ได้นี่ท่านมองดูข้อนี้ก่อนเถอะอย่าว่าแต่โลกไม่ต้องพูดถึงโลกแม้ในครอบครัวนี่เราก็อยู่คนเดียวไม่ได้มันไม่เป็นครอบครัวแล้วมันอยู่คนเดียวไม่ได้มันต้องอยู่ด้วยกันกับเพื่อนต้องอยู่ด้วยกันกับเพื่อนเมื่อมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันกับเพื่อนแล้วมันก็มีความจำเป็นต่อไปว่าเราจะต้องอยู่กับเพื่อนที่ดีเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเรียกในภาษาธรรมะเป็นเพื่อนที่ดีถ้าเรามีเพื่อนที่เลวมันก็ตายก็ตายทั้งเป็นตายกันที่นี่ต้องอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเพื่อนที่ดีขอให้เรามาตั้งใจจะสร้างโลกใหม่คือโลกที่เต็มไปด้วยเพื่อนที่ดี Look at things in this way. We can't exist in this world alone. Nature has created us in a way that we can't live alone. We can't be totally alone or by ourselves. Even if the whole world was given to us, how could we live in it all alone? Even in a family, how could we be alone without family? It's impossible to be all by ourselves. There would be no family. We just can't survive in this world without friends. When this is the natural fact of things, then it's necessary that we have good friends. If our world is full of bad friends who are just causing trouble for us or encouraging us to do stupid, dangerous things, then it's like being dead or being a zombie or something, even while still breathing. We need to build a world of good friends, of comrades, of genuine comrades in birth, aging, illness, and death. Then life will truly have meaning and value. This is the reality of things, that we need friends. But we need good friends. And so we must do whatever we can to have a world of good friends. ท่านจะเรียกมันว่าโลกของพระเจ้าโลกของเมสสิยาหรือโลกของอะไรก็ได้แต่จะเรียกที่ท่านชอบท่านหวังมันต้องเป็นโลกของมนุษย์ผู้ไม่เห็นแก่ตัวให้พุทธบริษัทเรานี่ก็มีความหวังอย่างนั้นแหละเรียกว่าโลกของสีอารยเมตไตรเมตไตยะเรียกกันว่าเมตไตยะโลกของพระเมตไตยะคือโลกที่เต็มไปด้วยมิตรภาพเขาวาดภาพไว้ว่าเต็มไปด้วยมิตรพอลงจากเรือนก็มีแต่มิตรมีแต่คนชูมือขึ้นถามว่าจะให้ช่วยอะไรจะให้ช่วยอะไรต้องการอะไรจะให้ช่วยอะไรนี่พอเราลงจากเรือนเต็มไปด้วยคนที่มาเสนอให้ความช่วยเหลือจนเราดูไม่ออกว่านี่เป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีเป็นยาเราดูไม่ออกมันดีเหมือนกันไปหมดทั้งบ้านทั้งเมืองกลับถึงบ้านแล้วออกนี่สามีของเราภรรยาของเราลูกของเราหลานของเรานี่พอออกมากลางถนนมันมีแต่มิตรเหมือนกันไปหมด
นี่ก็เรียกโลกเมตไตยะโลกพระศรีอริยเมตไตรเราต้องการโลกอย่างนี้หรือท่านไม่ต้องการความมุ่งหมายของศาสนาทุกศาสนาต้องการจะสร้างโลกแห่งมนุษย์ผู้เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้อาตมาจึงขอชักชวนท่านทั้งหลายมาช่วยกันสร้างโลกใหม่เถิด Now, you could call this world the kingdom of God, or you could call it the coming of the Messiah, or whatever you wish. In Buddhism, we have the same kind of wish. Buddhists talk about the coming of Maitreya Buddha, and that Maitreya Buddha will bring the world of universal love. Or universal friendliness. It's a world that is just full of friends. One leaves one's home and one goes out in the street and all one meets is friends. People are raising their hands asking, "What can I do for you? Can I help you? Is there any way I can serve you?" Everywhere we go, we just find friends. So that our husbands, wives, children seem to be everywhere, where everyone is the same in being friends. And then we go home and this is our husband, our wife, our children, our parents. But somehow it's the same everywhere. Everyone is our friend. This is something that many Buddhists are hoping for, a world that is full of true friends. This is something that we ourselves hope for, and we wonder whether you also hope for the same thing, or maybe you don't care. เราจะเรียกมันสั้นๆว่าโลกแห่งมิตรภาพโลกแห่งมิตรภาพเต็มไปด้วยมิตรภาพทุกๆปรมาณูในโลกแต่เดี๋ยวนี้เรามีไม่ได้เรามีโลกแห่งมิตรภาพไม่ได้เพราะว่าเรามีแต่ความเห็นแก่ตัวกันทุกคนมีแต่ความเห็นแก่ตัวกันทุกคนเรามีความเห็นแก่ตัวเพราะว่าเราบังคับจิตไม่ได้เราบังคับจิตไม่ได้เราบังคับจิตไม่ได้เพราะเราไม่มีอานาปานสติไม่มีผลของอานาปานสติไม่มีอานิสงส์ของอานาปานสติถ้าเราประสบความสำเร็จในอานาปานสติเราก็บังคับจิตได้เราก็ไม่เห็นแก่ตัวเราก็จะสามารถสร้างโลกแห่งมิตรภาพที่กล่าวนี้ที่ว่านี้ได้ในพริบตาเดียวไม่ใช่พูดเล่นขอให้มีธรรมะไม่มีความเห็นแก่ตัวและโลกแห่งมิตรภาพสร้างขึ้นมาได้ในพริบตาเดียว In short, we can just call it a world of friendliness. A world of friendliness. But this is something that we need very much. But right now it's not possible. It's not possible because everyone in the world is being selfish. Every one of us is still behaving selfishly. And so we prevent the world of friendliness. We're selfish because we can't control our minds. The world is full of selfish people because nobody has anapanasati, nobody has the results and advantages of mindfulness with breathing. And so we don't have a world of friendliness. But when we practice mindfulness with breathing, when we receive its benefits, then we can control the mind, and then there is no more selfishness. And then we can create the world of friendliness in a blink of the eye.
You might think that we're just kidding you, but we say that you can create a world of friendliness in the blink of an eye if we have the benefits and advantages of anapanasati. จากข่าวที่เราฟังอยู่ทุกวันนี้ก็ได้ทราบว่ามีการรบกันรบราฆ่าฟันเบียดเบียนกันของบุคคลในประเทศเดียวกันในศาสนาเดียวกันก็ยังมีการทำร้ายกันเป็นฆ่าศึกกันรบราฆ่าฟันกันในบ้านเมืองเดียวกันก็ยังรบราฆ่าฟันกันถ้าเราดูให้ดีเราจะเห็นว่าในครอบครัวเดียวกันมันยังมีอันตรายมีการทำร้ายมีการอะไรกันไม่ระหว่างภรรยากับสามีนี่มันเพราะความเห็นแก่ตัวขอให้สร้างโลกแห่งมิตรภาพเนี่ยไม่มีความเห็นแก่ตัวปัญหาเหล่านี้จะหมดไปไม่ต้องฆ่าฟันกันในระหว่างชนชาติเดียวกันแบ่งกันเป็นภาคและฆ่ากันในศาสนาเดียวกันตั้งกองทัพขึ้นมาสองฝ่ายแล้วก็ฆ่ากันนี่ไม่ต้องมี From reading the papers, listening to the radio, we can see that all around the world there are people fighting and killing each other. Even it's not just between countries. Even within the same country, there are people squaring off, fighting, killing each other, blowing each other up. Not even within countries, but even within the same religion. People who follow the same religion, supposedly, are fighting and killing each other. And if we look, we'll even find this in the same family. We'll find people of the same family fighting each other, killing each other. And in any family, we find people arguing, taking advantage of each other. Husbands and wives are always getting into fights. And the sole reason for all of this, the fighting, the killing, on whatever level, the reason is because of selfishness. So let's all work to get rid of this selfishness, to create a world of friendliness. Let's do what we can to remove the selfishness by learning to control our minds, to master our own minds, so that there's no selfishness, so that we can end all the fighting and competing and killing on the national level, amongst religions, amongst families, even to remove the fighting that goes on between us and our husbands and wives. ขอให้มองดูในข้อที่ว่าในโลกนี้มีศาสนาหลายศาสนามากศาสนาทุกศาสนาสอนเพื่อสันติภาพต้องการให้มีสันติภาพแต่แล้วก็ไม่สำเร็จประโยชน์เพราะว่าศาสนิกไม่ได้ปฏิบัติตามศาสนานั้นเรียนศาสนานั้นปฏิญญาณทำพิธีในโบสถ์ถือศาสนานั้นแต่แล้วมันก็ไม่ได้ปฏิบัติ มันเห็นแก่ตัวมันบังคับจิตไม่ได้มันบังคับจิตให้ปฏิบัติตามศาสนานั้นไม่ได้ศาสนาทั้งหลายจึงเป็นหมันไม่สามารถสร้างสันติภาพในโลกได้นี่คอยมองเห็นความจริงข้อนี้เกิดแล้วเราก็จะสนใจในการที่บังคับจิตให้ได้ไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้วเราก็ปฏิบัติศาสนานั้นได้ไม่ว่าศาสนาไหนเป็นไปเพื่อสันติภาพทั้งนั้นขอให้มองเห็นความที่ศาสนาทั้งหลายกำลังเป็นหมัน
เพราะว่าคนมันเห็นแก่ตัวมันบังคับจิตไม่ได้ทำให้ศาสนาเป็นมันมาช่วยกันสร้างโลกใหม่อย่าให้ศาสนาเป็นมันให้มีประโยชน์แก่คนทุกคน It isn't hard to see that all the religions aim at peace in the world, that all the religions are seeking a world of peace. The thing is, all the followers of these religions don't practice the religions that they profess. People will maybe do their ceremonies in the churches and temples and say, I am this, I am that. But then they don't actually practice the religion that they claim to follow. And the reason for this is because they can't master their own minds. And so they behave selfishly instead of following the teachings of their religion. And then even worse, the religions get perverted and twisted by the selfishness of these people who claim to follow the religion but actually don't practice it. What we need is to be able to master the mind, to train the mind with mindfulness, with breathing, so that we can actually follow our religions. Whatever it is, if we would actually follow it, if we would follow our religions, then we would be building a world of peace. And we would make our religions what they're meant to be. But now, most of the religions in the world are useless. They're empty. They're just a waste of time and energy because nobody's practicing them. All they're doing is going through ceremonies and signing up lists of converts and other useless and meaningless activities because people are not actually practicing. And by not practicing the religions, because they can't control their minds, religions are not able to fulfill their role of bringing peace into the world. มีความลับ อยู่ข้อหนึ่งที่จะต้องเปิดเผยขึ้นมาอย่าให้เป็นความลับเพื่อทุกคนที่เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองมันเห็นแก่ตัวทุกคนที่เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองมันเห็นแก่ตัวมันจะเป็นสมาชิกโดยไปจดทะเบียนเป็นหลักฐานก็ตามมันเป็นสมาชิกอยู่เงียบๆเป็นโดยจิตใจไม่ได้ไปจดทะเบียนก็ตามมันก็จะเรียกว่าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดหนึ่งเสมอแม้ท่านทั้งหลายก็ต้องนิยมพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเสมอก็เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองเราเลยใช้คำพูดรวมว่าสมาชิกของพรรคการเมืองทุกคนเห็นแก่ตัวสร้างโลกให้มีสันติภาพไม่ได้เห็นแก่ตัวเพราะเขาบังคับตัวไม่ได้เห็นแต่ประโยชน์เห็นแต่ประโยชน์ไม่เห็นแก่ความถูกต้องบังคับจิตไม่ได้นั่นขอให้เราบังคับจิตให้ได้เราก็จะมีมนุษย์ที่ไม่เห็นแก่ตัวก็จะได้รับประโยชน์จากการมีพรรคการเมืองที่ไม่เห็นแก่ตัว There's a secret which nobody notices and it's time we brought it out into the open because this shouldn't remain a secret anymore. The secret is that every member of every political party is selfish. Without any exception, everyone who is a member of a political party is being selfish. Now, when we say member, this includes both people who are officially registered card-carrying holders, card-carrying members of this or that political party. But this also means people who support one party or another in private. Even if just inside we prefer or favor one party or another, this is selfish. As long as we continue taking sides
and breaking up into parties, then we are behaving selfishly instead of genuinely behaving for the common good. All these political parties claim to be seeking the common good, but in fact this is not the truth. They may not realize it, but their behavior is actually selfish. They're seeking the good of only certain individuals or most of all, their own party. What we need to do is to transform this situation, to change these political parties from entities of selfishness into unselfishness, so that politics can become an unselfish activity instead of a selfish activity. When we have political groupings that are unselfish, if we have the party of unselfishness, then it will finally become possible to solve society's problems and the problems of the world. But these selfish political parties will never really solve any problems. They'll just keep changing the problem or recreating it in new forms. What we need is to start the party of unselfishness. การเมืองที่แท้จริงที่ถูกต้องที่บริสุทธิ์การเมืองที่แท้จริงนั้นคือการสร้างสังคมให้มีสันติภาพโดยไม่ต้องใช้อาทยาไม่ต้องใช้อาวุธไม่ต้องใช้อำนาจนี่คือการเมืองที่แท้จริงสร้างโลกให้มีสันติภาพโดยไม่ต้องใช้อาทยาเดี๋ยวนี้มันมีการเมืองปลอมการเมืองบ้าบอสร้างสันติภาพโดยใช้อาทยาใช้อาวุธใช้อำนาจนี่มันเป็นการเมืองบ้าถ้าเป็นการเมืองจริงต้องสร้างสันติภาพโดยไม่ต้องใช้อาทยาเราจะมีการเมืองแท้จริงไม่ต้องใช้อาทยาได้ด้วยธรรมะที่เราจะศึกษากันต่อไป Real politics would be able to create a peaceful world or a peaceful polis or city or nation without using weapons, without using force and power. Nowadays, all we have are fake politics. We have fake governments that really can't perform their rightful duty. All these governments exist through weapons, through power, and the peace that they supposedly protect is not a very deep or meaningful one. It's often a false peace. This is because the politics we have is fake politics. Genuine politics must be able to build a world of peace without using weapons, without using force. This can only happen when it's a politics based in Dhamma, which is something that we must study further in order to be able to have a Dhammic politics that is truly able to make a peaceful world. ขอให้ท่านดูเองกันแล้วกันดูเองกันแล้วกันว่าการเมืองที่กำลังมีอยู่ในโลกทุกชนิดมันมีแต่ความเห็นแก่ตัวแม้ที่เรียกว่าประชาธิปไตยดิโมคราซีนี่มันก็ยังเห็นแก่ตัวตามแบบดิกเตเตอร์ก็มีเห็นแก่ตัวคอมมิวนิสต์ก็เห็นแก่ตัวแคปิตอลิสต์ก็เห็นแก่ตัวแม้แต่โซเชียลิสต์มาใหม่ๆฟังขันมาก็ยังเห็นแก่ตัวยังเห็นแก่ตัวด้วยกันเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ผู้อื่นไม่เห็นแก่ธรรมะไม่เห็นแก่ความถูกต้องมันมีแต่ความเห็นแก่ตัวแล้วเอาพรรคเอาอุดมคติมาบังหน้าบังความเห็นแก่ตัวมันไม่จริงเพราะนั้นโลกไม่มีสันติภาพจนกว่าเราจะมีพรรคการเมืองที่ประกอบไปด้วยธรรมะ
even the politicians or the governments which claim to be democratic, even these are selfish. Often the democracy is just a cover for selfishness. And then dictatorships are selfish in a dictatorial way. Communist governments are selfish in a communist way. Even the more recent socialist governments are selfish in their way. Each of these are just different versions of selfishness. These various political groups or parties will always claim certain ideals, and they'll use these to try and cover up the selfishness. But the basic motivating force behind all these things is selfishness. And so they're really not able to succeed in any of their claims. They claim all these ideals, but they never really fulfill them because the basic impulse is selfish. This is because none of these parties or these ideologies are based in Dhamma. They're based instead in selfishness. And so these political situations will keep spinning around, creating conflict and problems until we can remove it all from the power of selfishness, until we have a political party that is truly composed with Dhamma. There are, of course, politicians claiming to be representing a religion or to be representing religious values, but almost always this is just another cover for some selfish project. Only when the parties are genuinely are only interested in what's right, in peace, in unselfishness, in Dhamma, only then will they be real or true political parties. ที่เห็นได้ใกล้ๆที่สุดขอให้คุณดูที่ว่านายจ้างก็เห็นแก่ตัวลูกจ้างก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเท่ากันเห็นแก่ตัวเท่ากันมันก็พูดกันไม่รู้เรื่องสันติภาพมันก็มีไม่ได้ที่ถ้าว่านายจ้างไม่เห็นแก่ตัวลูกจ้างไม่เห็นแก่ตัวอะไรจะเกิดขึ้นถ้านายจ้างก็ไม่เห็นแก่ตัวลูกจ้างก็ไม่เห็นแก่ตัวอะไรก็จะเกิดขึ้นคือผลดีของการงานของการเป็นอยู่ของสันติภาพเราจะพูดกันรู้เรื่องไม่มีการขัดแย้งแต่ประการใดนี่ที่เห็นง่ายๆอยู่เป็นปัญหาในโลกปัจจุบันลูกจ้างและนายจ้างยังมีความเห็นแก่ตัวไม่มีธรรมะไม่มีการบังคับจิตTake a very immediate or close example. What happens when the employer, the boss, is selfish and the employees are selfish? When the boss is selfish and the employees are selfish, they're unable to talk to each other. They're always trying to take advantage of each other and exploit each other. And so what kind of work gets done? When both sides are just being selfish, no real meaningful work gets done. But what happens when the employer is unselfish and the employees are unselfish? Then what kind of results occur? What way will lead to peace in this world? What way will lead to us actually doing things in this world that lead to peace? The way of just where everyone is being selfish, or where we're being unselfish? If the employer is unselfish and the employees are unselfish, then they can sit down and talk to each other, they can discuss the work, and they can go about doing it in a peaceful, productive, meaningful way. This is the central issue in solving all the problems
in society, with the environment, with this world. All of the problems come from selfishness. We can't solve the problems because of selfishness. The only way we can do anything meaningful in this world is by getting rid of selfishness. ที่ดูให้ใกล้ชิดเข้ามาอีกในครอบครัวพ่อก็เห็นแก่ตัวแม่ก็เห็นแก่ตัวลูกก็เห็นแก่ตัวข้าพเจ้าเองก็มีความเห็นแก่ตัวเขาจะเอาสันติภาพมาแต่ไหน Or if we come even closer to home, to the family, if we look, the father is selfish, the mother is selfish, the children are selfish, I myself am selfish. When the family is just full of selfish people, then what's going to happen? ความเห็นแก่ตัวทั้งหมดนี่ต้องกำจัดออกไปด้วยธรรมะความไม่เห็นแก่ตัวคือการบังคับจิตได้มันขึ้นอยู่กับการที่ทุกคนสามารถมีอานาปานสติภาวนามีอานิสงส์ของอานาปานสติภาวนาขอให้สนใจข้อนี้สนใจช่วยกันสร้างโลกที่ไม่มีความเห็นแก่ตัว To get rid of selfishness, to destroy this selfishness, can only be done through Dhamma. One has to have Dhamma if one is to get rid of this selfishness. And having Dhamma is the automatic advantage of being successful in practicing mindfulness with breathing meditation. If we practice this deeply, completely, then the result will be Dhamma, which, having Dhamma, being able to practice and apply Dhamma in a way that will get rid of all selfishness. This is the only way we have open to us for beginning to solve the world's problems. So please be very interested in learning, in practicing anapanasati and learning to master our minds so that we can free ourselves and free our world from selfishness. ขอให้เรามีลัทธิการเมืองที่ดีที่สุดของพระเจ้าลัทธิการเมืองของพระเจ้าของศาสนาทุกศาสนาซึ่งเราจะต้องเรียกว่าโซเชียลิซึมด้วยเหมือนกันแต่ไม่ใช่โซเชียลิซึมของคาร์ลมาร์กซ์นั้นไม่พ้นไปจากความเห็นแก่ตัวเราจะมีโซเชียลิซึมของธรรมะของพระธรรมของธรรมะเราจะเรียกชื่อว่าธาร์มิกโซเชียลิซึมธาร์มิกแปลว่า of ธรรมะ concern ธรรมะธาร์มิกโซเชียลิซึมอย่างนี้ไม่มีความเห็นแก่ตัวโดยประการทั้งปวง So let's create a political ideology that is truly on the side of God, that truly supports the wishes of God. This kind of party or ideology would have to be one that is basically socialist, meaning that it's for the good of society. It's an ideology that truly considers the common good. However, this kind of socialism wouldn't be the socialism of Karl Marx, because his socialism is still basically one of selfishness, and so it's never been really successful. Instead, we need a socialism of Dhamma, a socialism rooted in Dhamma, controlled by Dhamma. Then it would be a socialism which is free of selfishness. We call it Dharmic socialism, a socialism of Dhamma.
In this kind of socialism, there is no selfishness at all. This is the kind of political ideology that we need in this world. มันต้องเป็นโซเชียลิซึมมันจะเป็นฟรีเดโมคราซีไปไม่ได้หรอกเพราะว่าธรรมชาติก็ดีพระเจ้าก็ดีสร้างให้เราอยู่รวมกันมากๆเป็นโซเซตี้ไม่ได้มาอยู่คนเดียวนั้นต้องมีระบบที่เป็นเห็นแก่โซเซตี้จึงเป็นโซเชียลิซึมแต่ว่าเป็นโซเชียลิซึมที่ไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่มีความเห็นแก่ตัวมีความเห็นแก่ธรรมะธรรมะคือความถูกต้องเห็นแก่ผู้อื่นเห็นแก่ธรรมะเราต้องมีธรรมิกโซเชียลิซึมที่ประกอบอยู่ด้วยธรรมะถ้าเราไม่มีธรรมะเราสร้างไม่ได้ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จในการบังคับตัวเองเราก็สร้างไม่ได้เราบังคับตัวเองไม่ได้เราก็กำจัดความเห็นแก่ตัวไม่ได้เรากำจัดความเห็นแก่ตัวไม่ได้เราก็สร้างธรรมิกโซเชียลิซึมไม่ได้เพื่อสร้างธรรมิกโซเชียลิซึมเราจงพยายามมีธรรมะกำจัดความเห็นแก่ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยการมีอานิสงส์ benefit advantage ของอานาปานสติประโยชน์แรกจำไม่ได้คือว่าจะต้องช่วยกันสร้างธรรมิกโซเชียลิซึมด้วยธรรมะซึ่งมีมาจากการบังคับจิตได้คืออานาปานสติ So we all need to the kind of ideology that is a liberal democracy based in the freedom of the individual is something that is not really natural or Dhammic. This is because if we honestly look at life, we'll see that nature has created us to live together. Human beings cannot live without society. We are social beings more than we are individuals. As long as we cling to political ideologies of the rights and freedoms of the individual, we will always have ideologies which tend towards selfishness. So instead, we need to take a view that is basically socialist, but not socialist in the way that it's been twisted and turned in political history. Socialism means where society is taken as the basic unit instead of the individual, and that the ideology is, or the political system is solely what is good for society. But this won't work if it depends on weapons and force. We need to develop a socialism that doesn't rely on force. Instead, a socialism where we are able to control our selfishness through Dhamma. It's a socialism based in Dhamma that is brought about through Dhamma. We're not talking about forcing this on the world. It must grow out of Dhamma. It must grow out of people practicing Dhamma. To do this, then, to bring about such a Dhammic socialism means first being able to control selfishness. Controlling selfishness can only be done by having Dhamma, which is the result of developing the mind through mindfulness with breathing. So we ask all of you to do your best to practice anapanasati so that this will give us the ability to master our own minds in order to free ourselves from selfishness. Then we can help to build a social structure, a politics, a world that is unselfish. ท่านอย่าได้เข้าใจคำว่าศาสนา
ให้ผิดไปที่ถูกนั่นศาสนาเป็นเครื่องกำจัดความเห็นแก่ตัวศาสนาทำให้บังคับจิตได้ศาสนาที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้คือช่วยบังคับจิตได้ไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้วก็จะสร้างสันติภาพในโลกได้ศาสนากำจัดความเห็นแก่ตัวคาร์ลมาร์กซ์พูดผิดว่าศาสนาเป็นยาเสพติดแต่ที่แท้จริงศาสนาเป็นการกำจัดเป็นเครื่องกำจัดยาเสพติดเป็นเครื่องทำลายยาเสพติดไม่ใช่เป็นยาเสพติดขอให้ดูดีๆว่าถ้ามีศาสนาแล้วมันจะกำจัดยาเสพติดยาเสพติดสูงสุดนั่นคือความเห็นแก่ตัวแม้แต่ยาเสพติดธรรมดานี่ศาสนาเป็นเครื่องกำจัดยาเสพติดไม่ไปเอากับมันยาเสพติดสูงสุดคือความเห็นแก่ตัวศาสนาเป็นเครื่องกำจัดยาเสพติดขอให้เข้าใจคำว่าศาสนาให้ถูกต้อง Now please don't misunderstand the word religion. Most people don't use this word correctly. Properly, religion is that which removes selfishness. Religion is the thing that can get rid of selfishness. Karl Marx did not understand this, and so he claimed that religion was the opiate of the people. He claimed that religion was an opiate, which is not really that's not real religion. If something is truly a religion, all the things that do function as opiates are not actual religion. If something is truly religion, then it must be able to get rid of selfishness. This means that real religion can get rid of all the addictions, all the addictive drugs, opiates and coke and all those things. And it can even get rid of the highest form of addiction, the most dangerous drug of all, which is just selfishness. True religion has this as its goal, and a real religion is able to do it. A true religion can get rid of all the drugs, all the addictions, and all selfishness. So please understand religion in this way. If we understand it this way, religion has benefit and value. If we go and understand religion in another way, then religion becomes worthless and even dangerous. ในที่สุดสรุปความว่าเรามาช่วยกันสร้างโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยสันติภาพความฉลาดได้รับการควบคุมให้ฉลาดไปในทางที่ถูกต้องคือบังคับจิตได้ไม่มีความเห็นแก่ตัวเราก็จะสร้างโลกนี้ขึ้นมาได้เป็นโลกใหม่เต็มไปด้วยสันติภาพแท้จริงคือโลกแห่งความไม่เห็นแก่ตัวมีแต่มิตรภาพเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายขอให้ตั้งความหวังว่าอย่างนี้ทุกๆคนแล้วก็พยายามด้วย So in short, let's all do our best to build a world that is full of peace. A world that is full of peace because people are eliminating and controlling selfishness. We can control selfishness by being able to master our own minds, by training our minds correctly with genuine religion and things like anapanasati. Please take this as your own hope and wish, and then strive that each of us may do our best to master our minds, to control selfishness, so that we can have a world that is empty of selfishness, a world of unselfishness, a world where there is
universal friendliness, true universal love, not just words about love, where we are all comrades, true friends in birth, aging, illness, and death. Please take this as your hope and do your best to bring it about. เราต้องสร้างหน่วยแห่งสันติภาพคือตัวเราเองก่อนให้ปราศจากความเห็นแก่ตัวโดยอำนาจของธรรมะคืออานาปานสติที่มีรากฐานอยู่ที่ความรู้ปฏิจจสมุปบาทถ้าหมดความเห็นแก่ตัวก็สร้างโลกได้ถ้าสร้างโลกไม่ได้ก็เพราะยังไม่หมดความเห็นแก่ตัวถ้าท่านรู้สึกว่ายังไม่หมดความเห็นแก่ตัวก็ให้ซ้ำอีกrepeat again now and then เพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวแล้วท่านก็จะมาพบกันอีกเราก็จะได้พบกันอีกถ้าท่านยังไม่สามารถทำลายความเห็นแก่ตัวขอแสดงความหวังว่าอย่างนี้และขอยุติการบรรยายในวันนี้เพราะว่าสมควรแก่เวลาแล้ว So we must form a peace corps. We must form a peace corps within ourselves by eliminating selfishness from ourselves so that we can be a vehicle for peace instead of for conflict. If we can become a peace corps, then if we can master our minds, we can become a peace corps by mastering our minds, eliminating selfishness. We do this through having the Dhamma that is a result of thoroughly practicing mindfulness with breathing. And we practice this with a foundation of the understanding of dependent origination. When we begin with an understanding of dependent origination and practice mindfulness with breathing correctly, then we will be more and more successful at freeing ourselves from selfishness, and we will become a peace corps or a vehicle for peace in this world. If you still feel that there is selfishness in this world, then keep practicing. Practice over and over and over until you can remove all selfishness. This is how we can create a world of peace, of friendliness, of love. Please do your best to use your life in this way. If in the future you still are not completely successful, then we welcome you to visit again so that we can continue to work at solving the problem of selfishness. Time has been used up, and so this will be the end of our talk. ขอบคุณที่เป็นผู้ฟังที่ดี2 ชั่วโมงและขอท่านมาอย่างทัวริสต์แล้วกลับไปอย่างพิลกริมเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้ไม่มีความทุกข์ไม่มีความตายเต็มไปลักเกจแห่งบนหลังของท่านด้วยกันทุกๆคนเถิด So thank you all for being such good listeners. You've been listening very quiet, very well for the last 2 hours. We hope that all of you who have come as tourists will leave as pilgrims with your backpacks filled with that which will keep you free of suffering, that will free you from death, that will allow you to live without any problems. มาอย่างทัวริสต์กลับไปอย่างพิลกริม So come as tourists and leave as pilgrims. That's all for this morning.